Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 13 Avril 2020. Parey labitid, nou vwar bann gran tit sa bilten pour konmanse. Pou napa nouvo restriksyon swivan logmantasyon dan lakantite ka COVID-19, me Komisyoner Lasante Piblik pe demann dimoun pour kontinyen swiv mezir ki an plas, evite fer rasanbleman ki pa neseser. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir i angaze personnelman pour adres defi mank lespas ki Liniversite Sesel pe fer fas avek. Prezidan Ramkalawan, ki osi Sanselye Liniversite Sesel, ti vizit fasilite sa liniversite Mont Fleuri ek Anse Royale yer. Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble, COGA, in lans lapel pour bann minister e departman kontinyen korpere avek sa komite. Lasanble Nasyonal ti inanim dan sipor lo en mosyon ki pe demann plis aksyon legal kont labi fizik e seksyel dan landrwa travay. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Komisyoner Lasante Piblik in dir ki pou napa nouvo restriksyon pour le moman, me i pe demann tou dimoun pour respekte regilasyon ki an plas e pran zot responsabilite pour protez zot lekor e lezot dimoun kont COVID-19. Minister Lasante in anrezistre 41 660 ka COVID-19 ziska la, ladan i annan 40 675 ki'n rekipere. Me aktyelman, i annan 821 ka aktiv dan pei, ladan 712 lo Mahé, 71 lo Praslin, 29 La Digue e nef ka Desroches. I annan 164 lanmor lye avek COVID-19 ziska la. Breakdown sa bann ka, e nou get bann group laz ki ganny afekte. Parey zot war, tou group laz ki ganny afekte, me prensipalman bann zenn, bann manm lekol, sirman, e bann zenn adilt. 3 ou 4 semenn pase, nou ti war bann zanfan lekol ti konpri pli gran group bann ka aktiv. Me la, i paret ki bann zenn adilt, i konpri sa pli gran group. Letan nou get distribisyon bann ka otour bann diferan landrwa dan pei, zot a war pour dir napa distrik, preski napa distrik ki napa ka aktiv. E letan nou get bann sa latab, landrwa ki annan plis ka aktiv i Au Cap. Distrik Au Cap annan 56 ka aktiv, swivi par Ile Perseverance, 55 ka aktiv, e Anse Aux Pins. E sa trwa distrik, tou le trwa i annan par lao 50 ka aktiv. Katriyenm i Anse Royale, 45 ka. E sa kat distrik, i sa kat distrik ki annan plis ki 40 ka aktiv. Dan tou leres bann lezot distrik i annan anba 40 ka aktiv. E en lot keksoz ki bon fer remarke lo sa latab, se ki sa kolonn ki la, i montre bann zour depi bann dernyen ka detekte. E remarke, apard ki Anse Royale avek, mon krwar, Desroches, si mon pa tronpe. Wi, 5 zour. I kantite zour depi ki zot detekte zot dernyen ka. Tou bann lezot distrik, i 1 oubyen 2 zour. An term bann tes ki pe ganny fer dan pei, bann ki raporte ofisyelman, an mwayenn, nou fer, i annan apepre 500 e kek ka ki ganny fer, tes ki ganny fer par zour, dan tou bann testing station, an mwayenn. I annan bann zour lasemenn ki plis, par egzanp, boner lasemenn i plis, e over the weekend en pe mwens. Nou osi pe track bann varyan ki pe sirkile Sesel, e nou ti vwar ki an Fevriye, ler nou ti fer tes, nou war pour dir ti antyerman Omicron ki ti pe sirkile. E a sa pwen nou pa ti kapab determinen son proporsyon, BA1 oubyen BA.2. E nou prezimen ki plito BA.1. Be letan nou fer bann sample mass, nou war pour dir lamazorite i BA.2. 98% bann tes ki'n ganny fer parmi sa set sample ki'n ganny analize, i BA.2. E zot a rapel ki sa i varyan ki transmet bokou pli fasilman ki BA.1, sa varyan Omicron. E nou'n war sa lo Mahé, Praslin, La Digue osi tou. Bann sample ki nou'n kolekte. I enportan ki nou kontinyen obzerv bann mezir prevansyon de baz, menm si nou'n vaksinen oubyen non, i enportan. I enportan osi ki nou respekte bann standard operating procedure, bann oubyen bann gidans dan bann landrwa travay, dan bann lekol, dan landrwa relizye, dan landrwa lwazir. I enportan si nou pou mentenir en transmisyon ki akseptab, be ki pa pou met en stress lo nou sistenm lasante. I osi enportan ki si ou annan sentonm, pa bezwen al parwaze partou, pa bezwen al travay, al fer ou tes, e esper ou rezilta dan lakour. Sa i aplik pour zanfan osi tou. Si ou zanfan i malad, i annan sentonm, pa anvoy li lekol, pa anvoy li dan piblik. Kit li dan lakour ziska ler rezilta i sorti. E si letan rezilta i negatif, be selman i ankor annan sentonm, kit sirkile, akoz parfwa ou kapab ganny bann rezilta ki negatif, sirtou si rapid antigen, ki son tes pa ankor convert pour vin pozitif. Evite fer regroupman, al dan bann gran lafoul dimoun. La ki nou annan bann levennman wikenn pe vini, lafet Pak pe vini. Evite fer bann regroupman, al dan bann gran lafoul dimoun, akoz sa ki pou promot transmisyon. I annan ka dan tou distrik, si ou pa'n fer Karenm, pa bezwen fer Pak. Pran ou vaksen letan in ler. Si ou'n ariv ler pour pran dezyenm doz, pran dezyenm doz. Si ou'n pas ou letan pour avan pran trwazyenm doz, al pran ou booster. Dokter, nou'n tann nonm aprann viv avek COVID. E i annan en largiman ki bokou dimoun pe servi, se i annan en group dimoun i ganny drwa zwenn, sosyalize, me i annan en lot group ki pa ganny drwa. E zot pe donn legzanp sirtou dan bann aktivite petet ki gouvernman i organize, zot war i annan en gran group dimoun, me selman apre pe demann dimoun an deor pour fer serten sakrifis. Nou, nou pa pe donn permisyon okenn group pour regroupe si an deor bann paramet restriksyon ki annan deza. Pa donn okenn permisyon. E sa bann dimoun ki pe fer zot groupman, ki swa en meeting, ki swa en workshop, dan en landrwa ki annan SOP, byensir sa bann SOP ki an plas. OK, i pa en keksoz ki fer avek permisyon. Nou pa'n cherry pick okenn group spesifik pour donn permisyon, lot group pa pou donnen. I zis ki baze lo bann paramet ak sa aktivite ki pe ganny fer, ki nou donn gidans. Sa ki nou pa pe konpran, me dimoun pe kontinyen demann permisyon pour fer sa bann regroupman, pour fer sa bann aktivite ki pou permet transmisyon ogmante. Apre zot dir nou akoz bann kes pa desann. Be zot bezwen donn nou koudmen, piblik bezwen donn nou koudmen. Fer zot par. Sekreter prensipal pour Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir i ankor annan pasyan dan sant izolasyon e i osi annan dimoun ki malad avek COVID, sirtou bann ki pa'n pran ditou ouswa pa'n fini pran zot doz vaksen. Nou sant izolasyon kot Perseverance Family Hospital, nou ankor pe servi sa sant konman en sant izolasyon. E nou annan nou 12 pasyan laba. En pasyan i dan ICU e de pasyan i dan swen en pe pli, pa dan general ward, but i between ICU avek general ward. E osi nou annan en pasyan dan lopital Sesel, dan maternite. E tanzantan osi nou vwar ki nou bezwen akomod bann pasyan ki pozitiv dan lopital Sesel e nou annan en servis pour nou kapab izole zot dan lopital. Sa enn dan Family Hospital, sa pasyan dan ICU i kritik, i zenn. E ki nou pe vwar ankor, admisyon ti'n desann en pe, me la in plato, me in monte, nou pe vwar nou pe ganny apepre de a trwa admisyon par zour, avek nou annan desarz. Me osi nou vwar ki laplipar bann pasyan, letan ou gete dan nou statistics, menm la dan admisyon, laplipar zot annan bann problenm, bann lezot problenm medikal kronik, e menm i annan ki pe servi sibstans oubyen lalkol, e ki pe donn zot, fer zot ganny bann problenm medikal kronik oubyen bann problenm medikal ki met zot a risk pour deteryore. So, i enportan ki sa mesaz i ganny pase. Letan nou pe get dan admisyon la, se moman nou annan nou set pasyan ki'n pran vaksen, me i annan pasyan ki pa'n pran vaksen osi. E nou annan nou senk pasyan ki pa ankor pran vaksen ditou. E parmi bann ki'n pran vaksen, mon krwar i annan zis de ki'n pran tou le trwa doz. So, i montre ki i annan en trend ki si ou pran ou vaksen, ou pa pou, menm si ou ganny COVID, ou posibilite ganny admit dan lopital i redwir. Ou posibilite ganny admit dan ICU i redwir. So, osi vaksen i enportan pour nou kapab protez nou lekor kont COVID, oubyen pour progresyon sa maladi. Lot keksoz ki mon ti a kontan raport lo la, i nou bann servis medikal. Dan laplipar nou bann fasilite in retourn preske normal, me avek bann mezir ki nou'n mete an plas. E nou remersye korperasyon tou manm piblik pour sa. E menm nou'n osi konmans rekonmans sa bann vizit ki nou ti pe gannyen par bann spesyalis sorti aletranze. Parey, an se moman, nou annan en spesyalis lizye ki isi, e byento nou pou annan en spesyalis ki nou apel en vascular surgeon ki pou vin tret, fer loperasyon lo bann dimoun ki bezwen, pour nou dir vascular access pour bann pasyan ki bezwen dyalize. So, e nou annan en gran kantite pasyan ki bezwen sa servis, akoz nou pa'n kapab fer sa spesyalis vini akoz COVID. Apre mon koz en pti kou lo vaksen, bann sant vaksinasyon, nou war ki'n redwir, parey Dokter Gedeon in montre, i annan bann rediksyon dan kantite dimoun ki pe vin pran vaksen. Avek sitiasyon ki pe arive dan lemonn, nou tande lager Ikrenn, e bann pri serten keksoz pe ogmante. Ki bor Minister Lasante i ete avek son stok latizann? I en challenge, i en keksoz ki nou bezwen kontinyen reviz nou bann prosedir. Oparavan nou ti pe fer bann order dan apepre 4 mwan, koumsa, i depan lo expiry date e manufacture duration. Me la nou vwar ki nou trigger, nou bezwen fer li en pe pli avan, avan stok i redwir. So, i annan bann mekanizm nou met an plas pour nou kapab evite ariv dan en sitiasyon ki bon, nou napa latizann. Me nou vwar sitiasyon pe agrave. E nou pou raporte letan i ariv en sitiasyon, nou pou bezwen raporte, rod en fason ki mannyer nou pou mitige. Me selman nou demann, sirtou avan letan ti annan latizann ki bann preskripsyon ki ti en pe pli kourt, nou remersye bann pasyan pour zot korperasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir i pli byen konpran defi ki Liniversite Sesel pe fer fas avek apre ki'n enterakte avek etidyan, profeser e lekip zesyon sa lenstitisyon. Prezidan Ramkalawan, ki osi sanselye Liniversite Sesel, ti vizit fasilite sa liniversite Mont Fleuri e Anse Royale yer apremidi. I dir ki defi mazer ki sa lenstitisyon pe rankontre se mank lespas. Prezidan Wavel Ramkalawan ti konmans son vizit kot fasilite Liniversite Sesel Mont Fleuri. Pour akey li ti Vis Sanselye Joël Perrault, Chairman ek manm konsey sa liniversite e osi manm zesyon sa lenstitisyon. Defi mazer ki Liniversite Sesel pe fer fas avek i mank lespas. Zot pe partaz landrwa Mont Fleuri avek Institute of Distance and Open Learning, SIDOL. Prezidan ti enterakte avek bann etidyan ki ti dan laklas pandan sa letan ki ti pe fer son vizit. Sitiasyon mank lespas i osi aplik pour fasilite Anse Royale, kot laba Liniversite Sesel i partaz landrwa avek Lakademi Letid Biznis, SBSA. Prezidan ti osi enterakte avek bann etidyan, profeser ek tim zesyon. Apre sa, Prezidan ti dir ki in pli byen konpran defi ki Liniversite Sesel pe fer fas avek e ki pou inisye diskisyon avek Minister Ledikasyon pour kapab adres sitiasyon mank lespas kot sa liniversite. SIDOL avek SBSA i tonm anba responsabilite Minister Ledikasyon. Mwan, mon pou pran sa linisyativ pour diskit anvil avek Minister Ledikasyon pour SIDOL, pour nou regarde si sa bout antye la i pa kapab vin campus Liniversite Sesel Mont Fleuri, e isi Anse Royale, pour nou regarde si sa bout la kot School of Business Studies i ete, li osi tou i pa kapab, School of Business Studies i pa ava bouze pour li al en lot landrwa pour ki sa campus i ava vin liniversite. E mon krwar ki pour dir, si nou kapab pran sa desizyon e fer sa materyalize, i ava dan li menm li donn nou liniversite en nouvo dimansyon. E mon krwar ki sa i ava osi ede pour dan bann kontak pour nou osi ganny bann etidyan enternasyonal e dan bann korperasyon ki zot pe fer, bann partnership, i ava kapab ede. Prezidan ti osi koz lo lantouzyazm bann etidyan pour aprann e egalman lantouzyazm bann profeser pour ansenny zot. I kler ki i annan en lantouzyazm parmi bann zenn ki pe etidye. Zot annan sa konfyans dan zot lekor e an menm tan osi zot anvi fer byen. Mon war ki bann ansenyan i determinen pour pous sa bann etidyan pour zot nobou reisi. E sa konmsi i vin konman en lafyerte e lo kote bann etidyan e lo kote bann ansenyan. Depi lannen pase, nou'n dir ki sa liniversite i bezwen vin pour Sesel. E alor si nou pti baba, e alor si nou pou donn li tou lankourazman, nou'n met en premye sonm dan bidze pour 2022, e mon espere ki pour dir sa lannen pour 2023, nou pou met ankor bidze, e si i permet, nou ava met en pli gran bidze. Liniversite Sesel i annan 389 etidyan ki pe swiv diferan progranm letid lo nivo diplonm, degre avek masters. Komite ki sirvey e swiv bann langazman ki gouvernman i donnen dan Lasanble Nasyonal, oubyen COGA, in prezant son rapor pour peryod Novanm 2020 ziska Desanm 2021 avek Speaker Lasanble Nasyonal. Son chairman, MNA Anse Royale, Sylvan Lemiel, i dir ki dan sa peryod zot in fer zot travay ki mannyer zot kapab dan sa sitiasyon nouvo normal akoz COVID-19. Zot in anvoy let demann bann mizazour avek bann minister ek lazans e zot in menm al vizit bann proze Mahé, Praslin, La Digue avek bi asire ki sa bann langazman e promes ki gouvernman in fer dan Lasanble i ganny akonpli ziska lafen. Zot in apre fer plizyer rekomandasyon. Ki tou minister, departman ek lazans gouvernman i donn kontrandi COGA lo bann lasirans ek langazman ki zot vin fer devan Lasanble Nasyonal dan en dele letan ki zot in ganny enformen. Dezyenm, bann minister, departman ek lazans i bezwen respekte okenn miting ki COGA i progranmen a tou moman, sof si zot kapab prodwi en rezon valab ki a ganny determinen par sa komite. Proaktiv, pour angaz li avek lezislativ ek legzekitiv an swivan de pros bann langazman ki zot fer, e pour asire ki sa bann langazman i ganny enplimante dan en dele letan ki akseptab. Kat, ki legzekitiv i planifye son bann proze byen davans, avan soumet en propozisyon bidze pour redwir bann risk ki kapab afekte lenplimantasyon bann proze. E senk, ki Sekretarya Lasanble Nasyonal i konsider bann loportinite formasyon pour komite an zeneral, pour maksimiz performans COGA vizavi son manda. Mersi, Onorab Lemiel. Mon rekonnet ki ou komite i en lenstans enportan pour travay Lasanble dan son rol oversight lo legzekitiv, e mon felisit zot pour zot travay, e mon donn mon langazman pour siport ou kot i neseser. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon ki pe demann sa lenstitisyon pour etabli en komite sektoryal ki pou travay avek bann departman ki responsab bann domenn parey lagrikiltir, lanvironnman, lenerzi renouvlab, sanzman klima, zil ek lekonomi ble. Letan i ti prezant sa mosyon, MNA LDS Baie Lazare, François Adelaide, ti dir bi se pour asir devlopman soutenab, ekonomik ek sosyal, tout an prezervan lanvironnman e anrisi pei. Akoz ki nou bezwen en tel komite e akoz ki nou'n swazir sa bann departman e sekter parey? Larepons i senp. Dan en lemonn kot i annan bokou lensertitid, tel ki lager ant bann nasyon, bann lepidemi, ouswa bann pandemik, zis parey COVID-19, kot sak pei i bezwen met li pare pour nenport evantyalite ki kapab arive. Nou devret fer sir ki menm nou kapab mank bann keksoz materyel, me sekirite alimanter pa devret zanmen ganny konpromi dan nou pei. Nou konnen ki sanzman klima osi i kapab enterfer avek nou sekter alimanter. Legzanp, deranz bann teren lagrikiltir, deranz fason larivyer i koule, andomaz nou lans, nou koray, eksetera. Me nou bezwen get keksoz dan en fason kolabore pour ki nou ganny maksimonm, san bezwen fer bokou destriksyon, tou an mazinen bann lenpak lo nou lanvironnman. Nou pou bezwen konsidere rod alternativ pour evit gaspiyaz, promot soutenabilite, tou an mazinan ki nou tou nou viv dan sa lemonn ki toulezour nou tande pe ganny afekte par bann diferan aktivite imen. Menm bann aktivite natirel ki nou napa kontrol lo la. Eski nou, konman en Lasanble Nasyonal, atraver nou rol ki nou annan konman reprezantan lepep, pa kapab vreman entervenir pour rod meyer solisyon pour sey retard bann lenpak negativ ki kapab menas nou legzistans konman nou pti pei? Letan i ti segonn sa mosyon, manm elekte Grand Anse Mahé, Waven William, ti dir ki en tel komite lontan ti'n devret ganny formen. I vreman enteresan lafason ki Onorab, prezantater mosyon, dan son wording ki'n servi pour li prezant sa mosyon, e bann mo kle ladan, enn se pour asir devlopman soutenab ekonomik e sosyal, ki konman en pti pei Sesel, kot nou napa bokou resours, nou bezwen angaze nou tou pour fer sir ki sa i ganny prezerve. Msye Speaker, i pe koz lo prezervasyon nou lanvironnman. Msye Speaker, la ankor, konman en pti leta zil ki pe depan lo touris, an grann parti, nou lanvironnman i reste touzour sa bout dyaman ki nou bezwen toultan pe prezerve. Msye Speaker, letan i pe koz lo anrisir nou pei, la nou pe koz lo rezilyans, Msye Speaker. Rezilyans akoz enn, ler ou napa rezilyans, Msye Speaker, i pa donn ou lespas pour ou kapab bouze e fer sa ki ou anvi. Lo kote lopozisyon, sa mosyon pe annan tandans enterfer avek travay Legzekitiv oubyen gouvernman, parey manm proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, in fer sorti. Ler ou pe koz pour al travay lo bann zafer fotovoltaik, pour al travay lerozyon lakot, pour al travay lo bann zafer lagrikiltir, sirtou dan ou distrik, Baie Lazare, Val d'Andorre. Me sa i annan minister ki sipoze pe fer. I annan minister ki sipoze pe fer. I annan minis ki sipoze pe travay pour sa. Akoz ozordi, konman en manm Lasanble Nasyonal, kot nou devret pe fer serten louvraz oversight e fer sir ki sa bann minis i delivre lo zot manda, sa bann minister i delivre lo zot manda, nou konman Lasanble Nasyonal, nou anvi antre dan louvraz Legzekitif. Nou Konstitisyon i fer kler separasyon pouvwar Legzekitif, Lezislatif avek Zidisyer. Alor, 22 manm parti mazoriter prezan ti vot an faver sa mosyon e le 10 manm US pa ti vote. Lasanble Nasyonal in fer en demann avek gouvernman pour annan lalwa neseser e fer bann polisi vin pli kler pour protez dimoun ki sibir lagresyon, sirtou labi fizik e seksyel dan zot landrwa travay. Sa demann ti vin atraver en mosyon ki MNA Glacis, Regina Esparon, ti prezante dan Lasanble Nasyonal yer. Tou manm prezan ti vot an faver sa mosyon. Rekomandasyon ki MNA pour Glacis, Regina Esparon, ti pe avanse dan son mosyon, se pour gouvernman devlop en polisi e revwar lalwa pour adres labi fizik e seksyel dan landrwa travay. Bokou viktim pe demande, kote zot ale? Lapolis, Tribinal Lanplwa, PSAB, Linyon. Atraver plizyer kestyon, Madanm Esparon ti fer resorti ki polisi e lalwa egzistan pa ase kler e ki napa ase rekour pour bann viktim, ki enkli osi bann msye, menm si pa otan ki bann madanm. Harassment pa zis lo kote madanm, me ki zonm osi i sibir sexual harassment dan zot travay. Nou annan Women's Legal Centre, NGO baze Sid Afrik, i rekorde ki dan en survey fer an Zilyet 2001, in estime ki 76% madanm in eksperyans sexual harassment dan lanplwa. E 40% in bezwen kit travay akoz sexual harassment. Madanm Esparon i dir ki pour bann ka ki aktyelman ganny raporte, i napa lenstans kot in ganny lazistis legal. E bann linyon travayer ki mon'n koz avek i rekorde ki 13 a 15% bann ka ki raport kot zot i lye avek sexual harassment. Me ziska prezan napa okenn prosekisyon pour diferan rezon. Kes pa ase for, napa ase levidans, napa koleg travay ki oule vin devan pour servi konman temwen, pangar li osi i a ganny met deor. Oubyen bann pti ka ki pa vo lapenn kontinyen avek. E i pou annan nesesite ki nou reviz PSO, ki dan li menm i zis en regilasyon ki gouvern servis piblik. Reviz Lalwa Travay, Employment Act, e fer li pli modern. Par egzanp, ler nou lir lartik 46B, "An employment shall not commit any harassment against any worker." I vag, i pa defini ki kalite harassment. Eski verbal, seksyel, emosyonnel, i neseser ekri pour li anglob tou form harassment. Nou osi bezwen gete si i annan sa nesesite armoniz sa bann lezot lalwa ki egziste avek Kod Penal. Plizyer manm ti partisip dan deba lo sa mosyon. En lot MNA madanm, Sylvane Lemiel, ti fer referans avek en lot morso lalwa, Lord Servis Piblik oubyen PSO, e in demann gouvernman pour entegre eleman lagresyon e labi ler zot reviz sa dokiman. I enportan ki tou travayer i met zot azour avek zot bann drwa. Wi, zot bann drwa. E konnen ki i annan dan Lalwa Lanplwa e osi Lord Servis Piblik, sa ki nou apel PSO. Mon konpran ki PSO pe an se moman ganny revize. Mon santi ki ti a byen si size sa mosyon ki nou pe diskite ozordi i ganny konsidere e entegre dan PSO, ki sa dokiman tre enportan ki tou biro servis piblik i servi konman zot gid dan travay toulezour. MNA Paul Ernesta in al pli lwen pour demande ki lalwa etik piblik osi i bezwen ganny regarde pour elabor en pe plis lo fason ki bann ka i ganny mannye. Dan ka Lalwa Lanplwa, i dir ki annan en nesesite pour entegre rekomandasyon ILO dan Lalwa Lanplwa Sesel e ki sak lorganizasyon travay i bezwen annan en kod kondwit. Lo son par, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ki Chairman Komite Zafer Enternasyonal, in met lanfaz lo bann konvansyon enternasyonal. I annan en revised convention ki nou apel C190, lo Violence and Harassment Convention. E mon vwar pour dir Sesel i parmi bann pei, i parmi 165 pei ki pa ankor ratifye sa konvansyon. Kot ladan i anplifye e met lanfaz ki bann manm, zot bezwen pran zot rol e responsabilite pour promot en lanvironnman zeneral, zero tolerans a vyolans avek harassment. I pou bon si Sesel i kapab ratifye sa revised convention. Nou ser Maurice in fer li, i pe pran lefe, in pran lefe 2022. E mon krwar ki si nou fer sa, nou ava pe montre ki sa Lasanble, setyenm Lasanble, i pe zwe son rol vizavi sa bann koz ki sa mosyon pe koz lo la. MNA pour Au Cap, Kelly Samynadin, ti propoze ki bann travayer i fer formasyon lo bann form labi ou lagresyon dan landrwa travay. Vot lo sa mosyon ti inanim. Touzour pour fer avek Lasanble Nasyonal, i annan de manm Lasanble Nasyonal ki resaman asiste 41yenm sesyon Lasanble Parlmanter ki regroup Linyon Eropeen lo en kote e bann pei Lafrik, Karaib e Pasifik, ACP, lo lot kote. Sa rankont ki normalman fer de fwa par an ti fer Strasbourg an Frans. En delegasyon Seselwa ti enkli MNA Clifford André e MNA Churchill Gill. I ti en rankont 7 zour ki'n kouver divers size depi finans, sanzman klima e relasyon enternasyonal parmi lezot. Delegasyon Sesel ti propoz lamannman avek 28 dan 51 rezolisyon ki Lasanble Parlmanter Linyon Eropeen, ACP, in adopte. Parmi zot, i annan ki konsern spesifikman bann pti leta zil parey Sesel. Touzour pour fer avek Lasanble Nasyonal, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble, FPAC, pou fer en rankont avek Komisyon ki sirvey bann lantrepriz, PEMC, koman parti langazman son bann partner demen, le 14 Avril, apartir 9 er bomaten. Bi sa rankont se osi pour donn FPAC en mizazour lo bann size e defi ki sa komisyon pe fer fas avek. Sa pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel e channel YouTube Lasanble Nasyonal. STC in dir ki'n retir tou bann sokola Kinder Surprise ki annan dan son stok, menm si sa bann sokola pa'n ganny enfekte avek salmonella, me koman en mezir prekosyon in retir sa bann sokola dan son bann laboutik. Sa i vin apre ki de lakonpannyen enternasyonal avek ki STC i aste sokola mark Kinder Surprise Chocolate in notifye STC ki kapab annan en pti posibilite ki kapab annan dan kargezon sa kalite sokola ki'n ariv isi in kapab ganny enfekte avek salmonella. STC i dir ki in fer bann tes e rezilta i montre ki napa okenn sa prodwi ki'n teste pozitiv pour salmonella. In osi annan rapor dan medya enternasyonal ki Buitoni Frozen Pizza in kontaminen par bakteri E. coli. STC in dir i pa enport sa prodwi. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i dir ki dife kot IOT yer swar ti dan en langar kot bann forklift ti pe sarze. Sa lazans i dir ki ti deplwaye de masin ek en bowser, lefet ki o komansman pa ti kler kote vreman dife ti'n pran. Portparol par enterim Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Terence Hanfi, i dir ki sa langar in sibir serten domaz e sa batri bann forklift in fini ganny afekte. Pral lo 8 er, e nou ti'n ganny call konmkwa i annan dife kot IOT, kot lizin IOT. E in pran nou apepre 2 minit pour ariv lo scene laba. E ler nou ti arive, dife ti dan de forklift ki ti pe sarze dan en konpartman kot i sarz bann forklift. E la nou ti deplwaye bann firefighter, ti deplwaye pour konmans tenny sa dife. E in pran zot anviron 7 minit total pour met dife anba kontrol, tenny li konpletman. Napa okenn dimoun ki'n ganny afekte dan sa dife ki'n arive, akoz napa personn a sa moman laba. E in afekte zis en pti git dan son roof, sa dife ki'n arive. Son bann batri ki sa bann forklift osi in fini ganny andomaze, e nou pa pou konsey zot pour reservi sa bann keksoz, akoz kapab annan en fot elektrik ki'n kapab koz sa dife pour arive. E sa apre plis investigation nou ava konnen vreman kwa ki'n koz sa dife pour arive. Me selman bann firefighter ti bezwen al fer en pe cooling avek en tank diesel ki ti dan proksimite kot sa dife ti ete. Zis pour fer en pe cooling an ka ki si lasaler dife i kontinyen spread, pour anpes keksoz vin pli grav. E nou ti kontakte IOT, in dir dan en email ki prodiksyon in kontinyen dapre zot pli o nivo standar parey abitye leka. I dir ki zot pe fer zot prop lanket pour etabli lakoz sa dife e ki pe konsantre lo en malfonksyon pandan prosedir pour sarz batri e ki sa lakonpannyen pe korpere avek bann lotorite ki zot osi pe fer zot lanket. Travay pe kontinyen pour sey sov bato plezir Lady Anja ki ti sibir serten domaz apre ki ti ganny tape avek zekler Lendi swar. Sa lensidan ti ariv zis an deor zil Rémire. Dan en kominike, SMSA i dir tou le sis dimoun abor, skipper, en kwizinyen Seselwa ek en fanmir etranze, kat dimoun, ti ganny anmennen lo Rémire. Zot in ekspekte ozordi ganny anmennen lotel Desroches e retourn Mahé pandan wikenn. Lady Anja ti kit Mahé Dimans, ti pe al ver bann zil Amirante. Sa bato i tonm anba responsabilite lakonpannyen Safe Sea Boat Charter. Madanm Theresia Flore i ariv en letap enportan dan son lavi ozordi, i selebre son 100yenm laniverser antoure avek son fanmir e zanmi. Que ses yeux soient sur vous et qu'il vous bénisse. Laniverser Madanm Flore, en zabitan Beau Vallon, i konmans avek en benediksyon par Per Frederick. Sa pti selebrasyon ti ganny fer kot restoran Tamassa, Eden Island, dan prezans son bann manm fanmir e zanmi pros. Madanm Flore i annan en ser garson, en pti zanfan avek en ayer pti zanfan. I sorti dan en gran fanmir 12 zot, set fiy, senk garson. I ti en zimel, me in perdi son ser en pe letan pase. Son sel pti zanfan, Samantha Benjamin, i dekrir li konman en madanm for ki apresye byen son manze. I ti debrouye lontan, i ti travay dir pour son zanfan, akoz i ti en madanm tousel. I ti en pti pe dominen, e apre pe dominen, en pti pe strik, sa tre byen, wi, wi. Apard sa, mon war li toultan solid. I krwar dan son relizyon, i manz tou sa ki mon papa i kwi, i rekonnet byen son fanmir. I'm proud konmsi mon manman in ariv sa laz. Mon pe swete ki i ariv plis lannen. Son garson i dir ki vreman kontan ki son manman in ariv sa laz. Mon pe priye toulezour, mon mazinen pou arive, pou pa arive. Ozordi mon fyer, akoz mon annan en sel piti, se mwan. I reste ek mwan. Fotespere i viv ankor plis. Son lazournen, i la bomaten, i leve asize, get televizyon. Se en pti dite 3 er, ek en pti juice, en pti biskwi. I manze, i manz preski tou li. MNA Beau Vallon, John Hoareau, e MNA Bel Ombre, Sandy Arissol, akonpannyen avek zot DA, ti prezant Madanm Flore avek en kado pannyen laniverser. Sekreter Prensipal, Kevin Perrine, sorti kot Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, ti osi prezant Madanm Flore avek en pannyen lo lapar Prezidan Wavel Ramkalawan. Vwala, bonn aniverser, Madanm Flore. Nou kontinyen bilten. Komisyoner Servis Prizon, Raymond St Ange, in rankontre reprezantan sorti kot Liniversite Sesel e Lenstiti Resers James Mancham pour Lape ek Ladiplomasi ozordi. Pandan sa rankont, zot in diskit lafason ki servis prizon pou obzerv lazournen Nelson Mandela sa lannen. Bann reprezantan ki ti dan sa rankont in agree ki sa lannen servis prizon pou obzerv sa zour le 22 Zilyet. Sa i senkyenm fwa ki servis prizon Sesel i obzerv sa zour, kot i donn detay son bann travay e progre ki in fer. Dan lemonn, sa zour i ganny obzerve le 18 Zilyet. De sispe zonm in ganny arete yer, ganny anmennen ankour ozordi, kot zot in ganny rimann pour lofans kas loto e vole, vole lo lans, osi byen ki pour posesyon zouti danzere e ofansif ki zot in servi pour zot komet zot bann aktivite kriminel avek. Dapre en kominike lapolis, lofans vole lo lans ti arive Lilo Glacis le 23 Fevriye, kas loto e vole le 10 Avril, e zouti danzere e ofansif ti ganny trouve dan zot posesyon moman zot larestasyon yer. Sa de sispe, aze 31 ek 32 an, i sorti Beau Vallon, zot pou repas ankour le 19 Avril. E se la osi ki sa bilten i terminen. Mersi pour latansyon. Bonswar.